Toy, mga palangga, adi in suwa. Duduha it ak nakakaptan nga bunga. Uy, kaupay. Gani na kay diri pa hinog. Marasa pa naman ini kaunon, suwa. Asya ini marasa nga suwa kontra hiton iba nga mga, aw, magrasa gad gihap it mga prutas. Basta prutas marasa. Suwa. Tapos, langka, Daddy, langka. Op! Nakakaptan an mga bunga. Ano man it langka, Daddy? Oo. Puno hit langka. So, damo it bunga hiton ngadto pabawbaw. Mga langka. Ano it in English it langka? Jackfruit. Lahing na ini, pwede na ini utanon. Pwede na. Oo, amo ini an kuan sa English, jackfruit. Prutas ni Jack. Damo it bunga ini. Yadto pa it bawbaw, Daddy. Ayos. Hihinogon ba ini kon urutanon? Depende kon magkayayaan, utan, hinog, depende. Marasa pa naman an kuan ini, ano? Aw, labi na kapag hinog kay matamis iton. Okay. Amo ini an jackfruit, an kanina an suwa. Ini naman, dinalat ako didi hin tawag liwat hini miracle fruit. Maupay ini hiya para iton mga diabetic. Oo, amo ini an miracle fruit. Oh, marasa ini, matam-is ini hiya kon ginlalaso. Oo, ginlalaso. Nakainom na kini. Di naman, uy, ayos, amo ini an pinya, kon baga ha English, pineapple. Amo ini, ayos. Asya it iya puno, Papart. Amo ini puno hit pinya. Adi gihap, pinya gihap adi. Oo, ayos, ayos, ayos. Okay, adi naman. Oy, adi naman an saging nga kusta. Gudti pa. Oh, amo ini an saging nga kusta. Oo, gutiay pa hiya nga bulig, baga diri pa, nagbo, nanduro. Lapsot, lapsot. Oo, lapsot. Okay, so guys, adi naman, amo ini an baloy nga saging. Uy, habubo ngay-an nga baloy, ano? An kan tatay hadto mga baloy, hagtaas man. Gani niya, kinabag-ohan. Oo. Tikang ini ha Davao. Tikang ini ha, kuan, ibang bansa. Oo, amo ini an baloy nga saging. Kapag hilaw pa, baloy, Papa Art. Kapag hinog na, pag hinog na, banana. Banana. Ayun. We, amo ito, guys. Amo adto an mga prutas nga aadi yana available, pero di pa pwede.